Nasapa nagturong iti munisipyo ti Banggit ti negosyante ni Nora tapnong gandawayan tumunangal daw ti business one-stop shop wenno boss ti munisipyo itangal daw. Irenyo na ti business permit ti negosyo na apan naglako ti school supplies ken personal care products. Ado nga minti obrak nga kwaser. Ado talaga sumasapak talaga first time umayak nakang kanayon. Yun. Tadi business ko nga minti masapol nga nakahands-on. Nakahands-on ang amin. Sapay ito malpasata. Masapa sa kita nga minti taray tatati ko ako napartak. Kuna ti business permit and licensing office, mabalin din ang tamingin ti barong aplikante ken ti full renewal ti negosyo na. At dapat ti masignan nga hensya kasi DTI ken BFP. Ti requirements sa sir, barangay clearance, DTI registration na, no sole proprietorship, no Securities and Exchange Commission, SEC, no corporation, sir, no partnership, and CDA makuna sir, Cooperative Development Authority accreditation. No agop po pa mo sir, lease contract na, kan lessor, tag-permit mo laing sir. No kabarbaro rin building, masapol mo occupancy permit, para new business sir. So lang niya sir, ti masapol. Ako real property last year rin sir. Real property tax sa bayadan ni awanin rin ta inikat ni Apo Mayorin. Tama nga isupay nga pagdudupudupan ti tao, ta mabalin mo ti agbayad ti real property tax da. Aging na ti March 31. Apaman na ma-check no kompleto ti requirements da iti social hall, mapanday ti treasurer office para iti assessment ken panagbayad. Namnamayan ti BPLO ti nasurok 3,000 business owners ngagparehistro ita atawen. Ti operasyon ti boss ket manipod alas 8 ti bigat, aging alas 8 iti rabii, Lunes aging na Sabado. Ang damot incentive na ited tayo nga 10% discount para kadagiti nasapa nga may file. So i-extend tayo diya po the first 10 days. Ay palagip tayo nga ti cut off dito'y BPLO at 5 o'clock. Tapno ti kasta dagiti ma-process after 5 o'clock ti BPLO ket jeta soreria ti pagtungpalan dan ta adamot tiyempo dagiti dati tesoreria nga mangurnos ken mangi-account mangbalanse dagiti collection dati nga aldaw. Kabayatan na, karamang pa'y kaditi agpabaro ti registrasyon na dagiti tricycle operators. Dito'y Bangged, agarup 2,500 din nakarehistro kasapulan na ti agpabaro ti rehistro ita atawen. Libre ti annual sticker with body number, mayor's clearance ken paset ti prangkisa para kaditi agrenyo ita atawen. Anda maited nga kasla tax relief o tax holiday nga para kanya da sagot ti munisipyo. So dito para kay libre ti mabayadan nga prangkisa nga masakupan ti 2026. So amin nga ag-renew iti prangkisa na for the next 3 years. The year 2026 may TED nga libre. So 1/3 the total amount nga bayadan dahil so ting ma-discount da. Kaya kastamot may TED nga libre the budget number. Yaman ka ni Mayor Sir ang kuad lamot di nga tagi virus kada ko kada mabayadan. So okay lang ni at least ore not na mabayadan no di okay lang no yan nga sila dati nga niyo. Saan pa'y naman nga agawat no manglukat ti BTFR BT Baro Prangkisa, gaputa dalen da pa'y, no makumanayin ti agdamaan nakarehistro at tricycle para iti transport needs na gitumili iti Bangged. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.